Herkese merhaba. Malatya Kayseri yolundayız. Eylül ayının ortalarındayız. 23 derece. Bu hızlarda, daha yüksek hızlarda ilerlerken araç camını açmayın. Araç camını açmayın. Hem ciddi bir rüzgar sesi alırsınız. Sadece fanı çalıştıraraktan arabanızı havalandırabilirsiniz. Mutlaka dış hava konumunda olmalı. Sadece fan, soğuk havada. Bunu da isteğe göre sıcak veya soğuk yapabilirsiniz. Kanalımızda birçok benzeri pratik bilgi, tamirat videosu, finansal avantajlar mevcut. Abonelik ücretsiz. Kayseri Karatay'a geldik. İleride güzel bir han var, tarihi. İsmini de oradan alıyoruz zannedersem. Kayserililere de selam olsun.